Byen kontan pour nou gard sa randevou avek nou lekip sports. Byenveni pour swiv. Mon konmans avek naze. Sa wikenn, Sesel pou organiz premye konpetisyon Open Water FINA ki pou fer Beau Vallon. Pour ki sa levennman i deroul byen, Lotorite Lavyasyon Sivil Sesel, SCAA, in met en ban lo bann drones pandan sa konpetisyon. Sa pour sekirite bann nazer ensi byen ki manm piblik. Ler i annan aktivite koumsa, bokou dimoun pou anvi vin servi zot drone pour sey vwar ki pe pase. Me malerezman, akoz i pou en landrwa ki pou vreman crowded, i pou annan kantite dimoun, e dan zentere safety, e SCAA pe oversee safety. E dan zentere safety, nou pa pou kapab les dimoun servi drone, unless bann ki vreman ganny otorize par FINA. E FINA li menm li, dan son lareg, i dir pour dir zis drone ki ganny otorize par li ki ganny servi dan son bann aktivite. E pour nou, i pa pou en leksepsyon. Nou pou bezwen fer bann dimoun konpran pour dir nou pa pou kapab aksepte ki zot vin servi drone sa zour. Zis selman drone ki'n ganny otorize par komite organizater e FINA ki pou ganny servi sa zour. Deroulman i deroul en pti pe petet dan kannal deor. Petet dimoun pou mazinen ki fodre get pli byen, ki ou petet pe dekouraz zot menm sa, petet pa servi. Wi, definitivman, nou pou dekouraz zot, nou pe dekouraz zot pour pa fer li, pa fer nou vin, pa met nou dan problenm. Akoz premyerman, i pou annan kantite nazer dan delo, e FINA i vreman, vreman strik avek safety son bann nazer, e se pourkwa ki nou pe servi zis profesyonnel lo nivo safety pour nou fer ensure ki bann nazer, bann dimoun ki dan delo, bann dimoun dan zalantour, i reste safe. E en dimoun ki vin servi en drone, definitivman, ou pe ede pour fer desann nou nivo safety. Alor, silvouple, nou demande pour zot konpran nou, pa servi zot drone sa zour, par lao Beau Vallon, please. Nou kontinyen avek foutbol. St John Bosco i reste parmi bann meyer lekip dan dezyenm divizyon e enn bann favori pour promosyon otomatik lafen sa sezon. Sa lekip ki ti perdi son plas dan premye divizyon lannen pase pe domin klasman dezyenm divizyon avek 18 pwen. Zot setyenm match yer ti en derby kont zot vwazen Pointe Larue Bazar Brothers. Sirman ti en rankont ki le de lekip ti pe espere, e la sete Pointe Larue Bazar Brothers an ver ki ti konmans for, byen boner dan bann premye minit, zot ti teste gol zot oponan. Meyer sans pour sa lekip sanpyon trwazyenm divizyon sezon pase pour skor, ti lo lesey Ryan Labrosse ki fors golkip Dwayne Romain met en bon parad. Pa ti mal konmansman pour Pointe Larue Bazar Brothers ki ti lo en parkour trwa viktwar, de draw e en defet, me St John Bosco ti fer lesansyel lo zot premye sans, 7yenm minit, Julius Rachel i rekiper boul dan milye laplenn, apre ti pas desiziv pour Leroy Brutus ki pa manke pour ouver skor. St John Bosco ti'n pran bon semen pour son sizyenm viktwar dan set rankont. Ti en gol ki ti'n sirprann Bazar Brothers, me plis problenm pour sa lekip an ver apenn 2 minit apre, sa fwa si lo free kick Yves Dialor, se defanser Terry Larry ki deflekte boul dan son prop gol pour donn St John Bosco lavans 2-0. Ti paret apre sa ki sa lekip an rouz ti kapab skor lo sak zot bann latak, swivan sa korner, Emmanuel Jacques i vwar son lesey fini zis par lao bar. Bazar Brothers ti'n sove lo sa enn aksyon, me bann zwer lantrener Roddy Victor pa ti pe kapab sorti anba presyon zot oponan. Ti annan en trwazyenm gol pour St John Bosco, ler golkip Liam Melanie i repous lesey Leroy Brutus, lot Brutus, Kersen, li i reakte pli vit e skor, me son gol ti ganny refize pour en pozisyon offside. Me personn pa ti kapab anpes St John Bosco skor son trwazyenm gol, 15yenm minit, la lo cross Leroy Brutus, Dialor i les pase pour Emmanuel Jacques, ki sa fwa si pa donn golkip Melanie okenn sans. 3-0, ti trwa gol dan lespas 7 minit, sa ti'n sirman met St John Bosco byen lo kontrol, sirman ti en latas difisil apre sa pour Pointe Larue Bazar Brothers remonte. Isi ti'n kapab en katriyenm gol, me nenport koman, sa lekip an ver ti sov danze. Apre tou sa presyon, Pointe Larue Bazar Brothers ti kapab stabiliz zot defans e menm konmans mont bann latak, me ti mank zot sa latous final devan gol. 3-0 ti reste ziska lafen premye lanmwatye, me Pointe Larue Bazar Brothers ti'n devret skor lo zot premye sans kler boner dan dezyenm half. Dan tre bon pozisyon, Dennis Naiken pa ti kapab bat golkip Romain, sirman en sans ki sa lekip ti'n devret fer konte. E ler zot ti paret pe byen antre dan zwe, St John Bosco ti ankor montre zot efikasite dan latak. Tre bon travay Laurent Wao lo lezel, i pas tou dan son semen, apre lo son cross ti bon pour latet Yves Jalor, golkip Mélanie ti dan problenm, rezilta ti en katriyenm gol pour St John Bosco, rezilta ki ti'n san dout konsolid zot premye plas lo klasman dezyenm divizyon. Malgre eseye, ti en dezyenm defet pour Pointe Larue Bazar Brothers dan set match. Li menm ozordi nou ti ekspekte en pe plis rezistans. E ozordi Bazar Brothers vreman dezapwentan. Me nou Bosco nou desann full determinasyon. Manrmay in determinen, bokou determinasyon dan training. E ozordi nou war rezilta. In mank nou sa lanvi gannyen ozordi, mon krwar. Mon pa konnen si zot in tro anvi al zwe sa match derby. Pourtan dan lantrennman tou keksoz in al byen. E war premye parti, 10 minit, nou ankes trwa gol, i vreman difisil ek en tim parey Bosco ki matir dan konpetisyon, nou, nou reveni ladan. Me selman i pa en leskiz, mon ava al lo tablo avek mon zwer, nou ava gete kote nou'n al mal, nou pou vin ankor dan sa match derby laprosenn fwa, mon asir ou, en pti pe pli for, mon. E ozordi, i napa okenn match Lig Dezyenm Divizyon, me aksyon foutbol Lig Dezyenm Divizyon i repran demen avek match ant Real Maldives ek Victoria City. Sa match pou zwe apartir 5 er edmi Stad Linite. Par kont, lo kote Lig Trwazyenm Divizyon, 6 er Stad Popiler Beau Vallon pou zwe kont Anse Royale. Volleyball osi, demen pou annan de match. Dabor dan match fanm Premye Divizyon, Mont Fleuri pou rankontre Cascade, tandis ki dan match fanm Dezyenm Divizyon, Victoria Sisters pou zwe kont Saint Louis Bombers. Sa de match pou konmans apartir 5 er en kar Palais des Sports. Dan netball, Air Fleuri in dir ki zot pe vin tou pour defann zot tit lig ranporte lannen pase e si posib fer li ankor enn fwa san okenn defet. Dan zot premye match lig yer, sa lekip i bat Gam High Flyers 34 lo 15. Netball i enn parmi bann spor ki zwe lekip i tre enportan. Rezon pour sa i akoz limitasyon mouvman bann zwer lo court. Vedir la pa tou zwer ki kapab defann, parey osi dan latak. Dan sa rankont Air Fleuri an ble kont Gam High Flyers, ti enn ki ti'n promet bokou e zis dan premye kar, laskor ti tre sere, 2 partou, 3 partou, me apre 10 minit zwe, la sete bann zwer kapitenn Lina Lestrange, Air Fleuri, ki annan lezer dominasyon, zot ti'n fer skor vin 10 lo 6, kat gol pour sirmonte pa ti bokou, me dan dezyenm kar, ler sa lekip an ver ki baze Grand Anse Mahé, i zis perdi konsantrasyon dan latak, vedir doub presyon lo zot laliny defans. La kot kontribisyon Bernadette Sangor e Patricia Saminadin ti pe fer lesansyel pour zot lekip Air Fleuri, sirman zot ti pe kontinyen fer konte e servi byen zot lavantaz, plis mouvman dan zot kalite zwe la pour Air Fleuri ki sirman anmenn zot dominasyon total la dan sa dezyenm kar. Sa lekip an ble i fer sir kontinyen gard zot lavantaz kot gol i konsernen, zot a met nef. Pour sa lekip an ver, en sel dan sa kar, vedir la skor ti'n ariv 19 lo 7, 12 pwen lekar toudswit ti'n deza vin bokou pour sa lekip an ver pour kapab sirmonte. Ler ou pran kont ki zot rankont dan dezyenm kar pa ti enn parey premye kar, me kantmenm dan trwazyenm kar, Gam Flyers i met en pti pe presyon avek bi ki zot kapab zwe en pti pe dan zot sans ki zot gannyen, me apre tou zot ti devan sanpyon lig 2017, en lafors dan netball Sesel. Alor sa ti'n demann bokou sorti kot sa lekip Gam High Flyers. Dan sa enn kar, keksoz ti byen pour sa lekip an ble, la zot met 8, i vedir zot ti annan en pti pe komann, menm si sa lekip an ver li skor 5, skor trwazyenm kar 27 lo 10. Deza lo sa skor, vedir sa rankont ti'n fini gannyen pour Air Fleuri. Avek larive Tracy Etimier dan latak, sete plis ankor pour Air Fleuri. La sa lekip an ver i esey zot mye pour zot kapab donn ankor en bon performans dan sa katriyenm kar. Pour Air Fleuri, sete fer sir ki nanryen pa al mal akoz lafason ki sa lekip an ver ti'n sorti en pti pe byen la dan sa katriyenm kar, parey premye kar, vedir sete en zwe ki ti kapab anmenn en diferans. Kot la Gam High Flyers ti pe donn sa bon performans, me pa ti enn ki ti petet kapab fer ditor sa lekip Air Fleuri. La dan sa katriyenm kar, Air Fleuri i met 7, Gam High Flyers i met 5, vedir rankont ase sere dan sa katriyenm kar. Sa performans i pa mal, nou pa'n mal, nou pa war nou'n mal zwe, selman vi ki mank nou de trwa zwer ozordi, mon apresye mannyer nou'n zwe. Zisteman, ki pwen en pti pe Graham High Flyers sa sezon, malgre 2018? Sa lannen nou pran tou game parey. Mannyer i arive, koumsa menm, nou desann pour vin zwe lo court parey tou tim. Well, performans i pa mal. Nou'n vin defann nou tit sa lannen ankor. E menm toulezan nou sanpyon. Sa lannen nou'n dir nou pa ti pou vin zwe. Apre menm manrmay i dir, met ansanm, annou vini, annou zwe. Me selman en keksoz ki mon pa pe ganny konpran sa lannen, se ki nou pa pe dakor ditou ek federasyon, zot bann desizyon ki zot pe pran. Ler ou gete la, nou tim pe ganny pini tro bokou. En legzanp se ki en lalwa, mon pa konnen, zanmen in egziste dan okenn sport, ou pa kapab, deza i napa madanm pe zwe netball. Ou pa kapab priv madanm pour dir akoz ou fer lot sport, zis trwa zwer pour zwe netball dan en lot sport. Kote in egziste sa? Dan zis netball ki pe fer, zot pe detri netball. Dan plas fer monte, nou vini, nou vin fer monte netball. Napa madanm, nou ankouraz zot pour fer sa sport monte. Be i paret zot pe detri sa netball. Ler ou gete la, zot pe vin target nou tro bokou. Nou ganny tro bokou targete. E mon pa war en sans ki zot pe fer, akoz toulezan zot swazir meyer zwer, menm si nou sanpyon, nou fer double, zanmen zot donn en meyer zwer dan nou klib. Be i pa fer sans. Nou'n ganny kontak avek Chairman Federasyon Netball, Dorothy Isidore, e i pa'n le donn okenn komanter lo sa ki zwer Air Fleury in dir. Nouvel Sport i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.